Mae Cylchgrawn Cip, jyst yn un o dri, mae'r urdd yn ei greu. Os mae rhywun sydd ddim y moyn fel cystadlu falle, neu ddim eisiau gwneud y chwaraeon, ond mae hwn yn rhywbeth hollol wahanol, rhywbeth i ddarllen, rhywbeth gytre, rhywbeth yn yr ysgol, mae jyst yn opsiwn bach neis dyryd. Cip! Pwy sy'n gwybod beth yw cip? Oedden ni'n awyddus i ddod â Cylchgrawn Cip i wahanol ysgolion. Fel golygydd, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod fi'n gweld plant Cymru'n hytrach na gwneud rhywbeth yn oer mewn swyddfa, bod fi'n gweld yr ymateb. Dath sioe cip i'r ysgol prynawn yma, oedd yn hilarious. Felly heddi fi wedi dod i wneud sioe cip yn Ysgol Llantrisant, a ni wedi cael lot o hwyl yn mynd trwy beth sy'n y Cylchgrawn. Fi licio teulu bizar, doniol. Ie, fel pawb yn wahanol i'w gilydd. Fi'n hoffi Rhianna, cos mae fel cool a just fel chilled. Lian Lily Lee, oherwydd mae hi'n just fel neis a fel mae hi'n cute. Fi eitha licio'r dad, achos mae'n meddwl mae fe'n cool, ond mae fe ddim. So oedd y plant yn dod lan a nhw'n cael eu gwisgo lan fel teulu slibogiaid. A oedd un o'r rhawon wedi dod a gwisgo lan fel y mam. O'n i'n offi pryd o'n i'n neud ras gyda'r parot, chos oedd e'n fonio fel gweld y parotid yn fel symud nôl ymlaen yng nghoesau i plant. Fi'n eistedd ar tu bach Mr Urdd. Mi'n siŵr bod lot o chi wedi gweld rhain yn steddfodau, sy'n annog plant i weid jokes. Sgrifennu nhw, hala nhw mewn, a maen nhw yn cip bob mis, a mae yna wobr i'r joc gorau. Be ti'n galw buwch wedi cymysgu gyda dewin? Sa'n gwybod? Hyd a llefrith. Yn hoffi hefyd pryd, os oedd y gynulleidfa yn hoffi'r joc, o'n nhw'n dweud ie, a os oedd y gynulleidfa ddim yn hoffi'r joc, o'n nhw'n mynd flush. Fi licio pryd maen nhw'n hysbysebu pethau yn y Cylchgrawn, as fi eitha licio gwylio rhaglenni S4C, so mae fe'n gyffroes pryd maen nhw'n hysbysebu rhaglenni newydd. Mae'n hwyl iawn ac mae'n llawer o pethau i wneud a dachen. Ar ôl y sioe, fi'n mynd i ddechrau tanysgrifio eto. Mewn ffordd, trwy wneud sioe, mae fe'n hysbysebu'r Cylchgrawn, a wedyn bydde, achos bod e mor hwyl heddi, bydde pobl yn meddwl, mae rhaid bod y Cylchgrawn yn hwyl hefyd.